Tenemos una moto aquí en el taller que presenta un ruido extraño, un ruido de arrastre. Vamos a ver qué es lo que pasó. Antes de nada, antes de aculpar a la parte interna del motor, vamos a abrir solo esta tapa para ver qué nos encontramos. Si no nos encontramos nada extraño en este lado, inmediatamente nos tocará abrir el motor para ver qué es lo que sucedió ahí adentro. Estamos con la parte del magneto desmontado del motor y pues no nos encontramos nada extraño. Hay veces que el rodillo del Bendix genera el mismo ruido, ese ruido feo, ese ruido como arrastre, ¿ok? Entonces, en este caso no, en este caso tiene un tipo de rodillo de Bendix que es de rodillos. Estos generalmente llevan 3 rodillos y llevan una cimbrita que a un lado dejan girar y al otro no. Entonces, están en buen estado, simplemente ahorita se desarmaron porque obviamente saqué el Bendix, pero no pasó nada más. Entonces, lo que me doy cuenta es que el piñón del árbol de levas tiene muchísimo gaste. Ahí se logra apreciar perfectamente. Está completamente dañado. Y para reemplazar esto, bueno, aquí los fabricantes no pensaron un poquito en los mecánicos. Resulta que el chasis está pegado al tapaválvulas. Así es que obligatoriamente nos va a tocar inclinar el motor, abriendo esta zona de aquí. Pero para ello ya más fácil nos hace quitar un perno más y bajar el motor a la mesa de trabajo para poder cambiar con más comodidad. Es un poquito difícil de extraer este árbol de levas ahí montado en el motor. Hay un extractor pero no funciona tan bien. Entonces lo mejor es bajar a la mesa de trabajo y pues se extrae mucho más cómodo. Igual el motor va a tocar aflojar todo porque ahí no podemos hacer absolutamente nada. Recuerden que también tenemos que desmontar cabezote y desmontar cilindro para cambiar tanto el árbol de levas que lleva aquí en esta zona y para cambiar el piñón del árbol de levas que va pegado al cigüeñal. Entonces ese es el problema, ese feo ruido que se siente. Árbol de levas, no sé, tal vez mala calidad, tal vez demasiado calibrado las válvulas, también genera un empuje hacia abajo, tal vez descentrado el cigüeñal. Bueno, todo eso tenemos nosotros que analizar a la hora de que desarmamos y probamos todo para que el nuevo árbol de levas no suceda lo mismo. La moto se le ve no tan vieja, el motor al menos, se le ve conservada. Entonces, bueno, estamos hablando de una marca también que no se caracteriza por tener los mejores motores, entonces puede ser más enfocado a mala calidad, ¿ok? Listo, vamos a informar al cliente. Si el cliente nos da luz verde, pues continuamos. Si no, simplemente le cobramos del diagnóstico y que lleve al mecánico de su confianza. Suele suceder. No le obligamos a nadie a hacer los servicios en nuestro taller, ya que simplemente la motocicleta comenzó con ese ruido feo por aquí cerca y se acercó a preguntar. Yo le había dicho que habría que abrir al menos esa parte para poder verificar exactamente qué es. Lo he abierto, la persona quedó en volver y luego me confirmará si quiere que baje o no quiere que baje ese motor para hacer el trabajo. Listo. Mis amigos, quería compartirles ese extraño ruido que ustedes escucharon a la introducción del video. Es procedente del árbol de levas. A veces también suele suceder que procede de lo que es el rodamiento o los rodillos de lo que es el Bendix, ¿ok? Mis amigos, les envío un abrazo cordial. Argentina, México, Colombia, Perú, Ecuador, muchísimas gracias por estar atrás del canal y del taller de Nexus Equabiker. Todos los días compartimos muy importante información. Suscríbete acá, déjame tu importante like y tu importante comentario. Nos vemos el día de mañana en un nuevo video.